Tudu mi ki plania tudu sena eu sabe meu gajo otu stilu galu mi ki plania tudu filme. Xee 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 família Es engananu es engananu sima bu txeka es engananu smoku Kuza é so marketing sima nhos txeka Tranka fulha dja ben rivela Ma tudu kumbinadu foi sem pressa Hum sem pressa bai otus tiru propi Mas ami na nha opinion gomi ta atxa ma sem pressa Tipo abo sima bu sta na merkadu ku un altu nivel sim N atxa ma bu brinka riju Bu brinka riju des viaji di po N ka sabe mi N ta atxa na nha opinion ma bu ta perde konfiansa di bus públikus, bu ntende? Sima dja bu brinka kel brinkadera li, gosi raramenti pa algen sta ta kunfia na kuza ku sta ta fala, bu ntende? Nton, N sta txeka munti algen ta fla, ya, tranka fulha, bu uza bu mudjer pa bu ganha vizualizason. Ma rapaziada, anos ten ki sabe ma kel kuza li é normal. Anos kabuverdianu nu ka sta kustumadu ku kes kuza li. Anos kabuverdianu nu ka sta kustumadu ku kes kuza li, pô, inda ka txiga na nos, ma nu ten ki abri nos menti. Pá, te na Brazil algen ta finji ma dja móre, kantu ténpu ka ta pasa pa lansa un son txiga pa pega. Anos na Ngafuru un mudjer ki fla ma pô-l kordu tudu nos dja xatia ku el tudu kuza. Nhos konsola, nhos xima Zuzé fla, anhos é ba kaza ben, ba kaza. Ma so trabadju kaza, trabadju kaza, trabadju kaza, intelijensia ta fika poku. Será ma grasa go ki fika mas prejudikadu na kel kuza li nen é ka mudjer di tranka fulha, é ka tranka fulha, é ka sem pressa, é suavi dje, suavi dje, ô sa xatiadu, suavi. E bo, si ten un kriatividadi, pensa mini, pensa mini. Suavi dje fa mi tene novu som pa sa já já e tene bifi pa tranka fulha. MC Pirata, oia ku ten ten pa bo le, ale, oia MC Pirata, oia ku ten ten pa bo le. Ya família, abo es em termu di furta letra. Furta letra é ka pa furta múzika interu, é furta só kel un trechu di un kuza ki sima tranka fulha ta fla, ka ta ten jeiten. Ka ta ten jeiten, ka ta. Kel-la signifika furta letra. Nhos dexa na komentáriu si furta letra é furta son interu ô furta só un kuza ki bo ki inventa. Tranka fulha, si bu ka tene letra, ba bo di rotxa. Mi ki fla-u, si bu ka tene letra, ba bo di rotxa. Hã? Bu ka ba furta letra, kel-li ka ta ten, ten, é di meu. É ka di ningen, é di meu própi. Hã? Ka ta ten txatxon, ka ta ten txatxon, ka ta ten txatxon, ka ta ten txatxon. Ya, i kuza ki N ta dexa nhos klaru, rapaz, nhos ta bai tudu na bazi di brinkadera, tudu algen sta li pa djobe se pon di kada dia, inton tranka fulha atxa kel midjor jetu di djobe un pon más sábi pa e kume, inton nu bai li na bazi di brinkadera, inton let's go man. E bo, si ten un kriatividadi, pensa mini, pensa mini, tu tu já tu está a roubar letra de outras pessoas, tu está doido? Hã?